Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas nyob rau daim video no kuv los qhia txog kev nrhiav nyiaj cryptocurrency yog uas nrhiav nyiaj Litecoin nyob rau tus website free Litecoin. Yog li ntawd uas ua ntej no yog tias leej twg tsis tau nkag siab txog vib thi kam xab maj no los peb mus nkag ua ke yom. Ces thaum no peb los mus nkag nyob rau qhov ntawm no. Peb los mus nkag nyob rau qhov ntawm no txhawm rau tias yooj yim rau nej mus xab maj na yom. Piv xam nej tab tom saib zaj video kuv qhia no ces nej cia li mus nkag rau qhov ntawm no xwb. Ces thaum no yom, nws nkag nyob rau nab no na yom, ces ntawm no nws yog cov uas link uas xab maj nrhiav nyiaj cryptocurrency yom. Yog tias leej twg ho tsis tau nkag siab txog nrab tias nrhiav nyiaj cryptocurrency no los kuj los mus saib nyob rau clip no thiab yom. Thiab uas leej twg ho tsis tau nkag siab tias nyiaj cryptocurrency no nws yog dab tsi no ces nej uas los nkag nyob rau li ntawm no na, ces kuv mam li muab cov link uas coj los tso li no ces nej mam li click nkag mus saib tias nyiaj cryptocurrency nws yog dab tsi. Yog li ntawd uas ntawm no ces nws yog ob tug link uas kuv qhia tsis hnab rau nyiaj cryptocurrency na yom. Ho nyob rau hauv qab no na yom, nyob rau hauv qab no ces nws kuj yog qhia tsim tus Gmail phwj rau qhov peb los mus tham thu la kij online los yog thu la kij hauv peb lub xov tooj. Ho hauv qab no ces kuv uas yuav coj peb los mus xab maj tus website raws li kuv hais ntawd na yom, xab maj tus website free Litecoin ntawd ces peb los mus nkag rau hauv. Ces thaum uas nej nkag kiag tus link ntawd ces nws yeej link no nyob rau nab no na yom cov phooj ywg yom. Ces nej los mus rau nej tus Gmail rau nej qhov no na, nej rau nej tus Gmail rau, nej rau nej tus Gmail rau nej yom qhov no. Thaum no nej rau nej tus Gmail rau qhov qab no nej tsum tau rau tus laj phaj yom. Laj phaj no tias nej tsum tau muab sau cia na yom, txhawm rau tias nej mus qhau laj npus rov qab mus nkag rau tus website no nej mus kheem nyiaj thiaj tau na yom. Ces qhov ntawm no nws yog qhov uas rau thib yuj na yom, thib yuj uas nyob ntawm xab kuj nyiaj no na yom. Raws li kuv twb tias yog leej twg tsis tau muaj hnab nyiaj ces kom mus xab maj lub hnab nyiaj ua ntej ces nej mus saib nyob rau ob daim clip uas kuv qhia ntawd no na yom, coj los mus xab maj cov hnab nyiaj kom tiav tso ces thiaj li muaj uas lub hnab nyiaj ntawd tus lej ntawd coj los rau ntawm no na yom. Yog ntawd ces kuv qhia peb mus nkag nyob rau lub hnab nyiaj, peb mus muab tus thib yuj hnab nyiaj rau. Raws li kuv qhia ob zaj ntawd ces nws yog lub no thiab uas lub no na yom, yog kuv qhia uas hnab Coinbase thiab Trust Wallet na yom. Yog ntawd peb los mus nyob rau nkag rau hauv Trust Wallet no los tau, nkag rau tau yom, ces nej mus muab uas thib yuj na yom. Nej uas nyob no nej laj laj tshawb no yog tsis muaj nyob no ces nej los mus nkag qhov saum no, nkag rau qhov saum no. Nej los nkag rau qhov ntawm no na yom, ces nej khub has saum no los tau na yom, ho nej cia li txav li no mus xwb na yom, vim rau nws yog xab kuj nyiaj no na yom, nws yog xab kuj nyiaj Litecoin los yog nws tus xab nyaj lab nyob ces nws yog LTC na yom. Yog li ntawd ces peb los mus nkag rau hauv. Ces thaum no nej los mus kos rau qhov no na yom, kos rau hauv tias khab los xam nau no ne yom, xam nau. Thaum no tiav no ces nej los mus nkag rau tom ntej thaum no, nej rov qab los mus nkag kiag rau qhov qub no na. Ces uas thaum no ne yom, ces nws, thaum no ces nws uas cov laj hav phaj no nws ploj tas lawm, rov qab los mus rau khw rau xwb na yom, qhov no tsis muaj pab hab dab tsi na. Rov qab los mus rau khw tus laj hav phaj xwb qhov no na. Rau li cas los tau ne yom, tab sis tseem ceeb tiag nej tsis tau muab sau cia los cas yom. Hais tias nej tsis sau cia los thaum nej tsis nco qab ces nej muab tus laj hav phaj lwm cas ces nej tsuas nco tus Gmail ces nej, tus Gmail ntawd nej rau li cas li cas xwb ne yom. Ces qhov no ces nej mam li los mus nias ntev ntev ne yom, nias ntev ces nej vas rau ne yom. Ces nws yuav yog tus thib yuj uas tas thaum peb mus muab nyob tom uas lub hnab rau nyiaj ntawd na yom. Ces nej nias ntev ces nej vas ces nws tau li no lawm. Ces nej los mus kos rau qhov no ne yom, los mus kos rau qhov no ces nws yuav muaj uas ib co huj phaj lawm rau yus kev na yom. Ces nej saib ntsoov saum no na yom, seb lawv qhia txog tias tsheb dab tsi yom. Ces nej tsum tau los tiv qhov no kom nws yog yam tsheb ntawd ces nws thiaj li phaj kab ntos no thiab. Thaum no nej tsum tau los tiv ob zaug na yom. Ces nej los kos qhov ntsuab ntsuab nyob hauv qab xwb na yom. Ces thaum no ces nej los mus uas kos rau qhov tias loos xwb ntawm no ces nws kuj phaj kab ntos no mus ces kuj tiav lawm yom. Ces kuv yuav qhia vib thi kam khees nyiaj nyob tus website no na yom. Thaum no nws deej los nyob rau nab no na yom, ces ua ntej peb yuav khees tau cov nyiaj ces peb tsum los rau qhov ntawm no na yom, peb tsum muab cov ntawv nyob ntawm no coj mus sau rau qhov qab no. Tab sis qhia rau nej yom, yog tias nws yog cov ntawv loj ces nej tsum sau tib cov ntawv loj xwb na thiaj li phaj tau qhab tos no thiab na. Nws yog tus K F, ob tus F na yom, ces tus P P S. Ces nej los mus qhov tias mus na yom, qhov ntsuab ntsuab qab na. Ces thaum nej uas kom tas ntawd ces nej tau txais npaum li no satoshi na yom. Nej tau txais npaum li no satoshi, yog tias txwm 1 xuab moos ces nej mam li los kom tau ib zaug xwb na yom. Ces nws zoo li ntawd xwb na yom, nyob rau tus website no. Txog qhov ntawm no ne yog tias nej los mus kom raug qhov no ces nej tau txais npaum no satoshi, ho yog nej kom raug qhov twg ces nej tau txais ntawm no npaum ntawd satoshi na yom. Ho yog nej kom raug kiag qhov no ces nej tau txais kiag 1.5 puas tawm ne yom. Tab sis qhov no ces yog raug kiag qhov no ces tau yog uas nyiaj Nplog ces yog 1 lab tawm na yom. 1 lab tawm, yog tias leej twg muaj hmoo ces raug qhov no ces kuj zoo siab ntau thiab yom, qhov no yom. Qhov no mas laib ntau lawm, tiam sis nws kuj o kab tsawg tsawg qhov raug xwb na yom. Yog ntawm ntawm no ces kuv qhia peb los mus saib cov nyiaj tias peb khees li cas ces nej mus nkag rau qhov ntawm no yom, thiab uas vib thi kas neb nas phwj na yom, ces nej los mus nkag rau qhov no. Cov nyiaj puas tas ntawm no nws laib npaum li no na yom, puas tas thawj xub ntawm nws tseem yog 0 xwb yom. Twb laib npaum no los yog ntawd. Ntawm no nej los mus rau qhov tias uas ab in ntawm no na yom, ces nej mus muab tus uas link neb nas phwj yom. Thaum nej nas phwj tau phwj lawm ces nej yuav tau qhab commission los na yom. Nws kuj tau los ntxiv rau nej cov nyiaj ces nws ntau zog tuaj los na yom. Ces nej mus qhov tias qhab los link ne xwb yom, qhab los ntawm no ces nws yuav qhab los tus link no los, ces nej coj mus vas rau tom uas WhatsApp los yog vas rau Messenger thiab ces nej xa rau nej cov phooj ywg lawv uas xab mab toj ces nej yuav tau me ntsis nyiaj rov qab los tau me ntsis nyiaj ntxiv rau nej cov no ne yom. Ces uas nyob rau li clip no na yom, yog leej twg tsis nkag siab no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv thiab ne yom, kuv muab kuv tus lej xov tooj tso rau qab no ne yom. Ces uas qhov twg yog tias tsis nkag siab no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Kuv kuj yog tias kuv paub no los kuv kuj qhia, kuv tsis paub no los kuj ho mam sib nug sib nug mus na yom. Ces yog li ntawd ces nyob rau daim no ces kuv qhia los li no thiab xwb yom, yog tias leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los kuj sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus lej xov tooj na yom, ces kuv mam muab tso nyob rau hauv uas taib comment los yog muab tso rau hauv uas qhab na thib npaim ne yom. Ces uas nej nkag mus muab hauv uas qhov peb tias tau kuv tso tus link ntawd na, ces nej nkag mus muab kuv tus lej xov tooj ne yom, ces nej sau ntawv rau kuv tau ne yom, qhov twg tsis nkag siab na ces kuj sau ntawv tuaj nug kuv thiab. Yog li ntawd ces nyob rau daim no ces kuv qhia los tso tseg no thiab xwb yom, ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim tshiab tom ntej no na yom. Yog ntawd peb los saib li no xwb.